Ja, þá getum við byrjað. Síðasti tímin okkar. Ok, það sem ég langaði að gera í dag er að tala um hérna svona aðeins yfirferð á því sem við höfum farið í gegnum, svona einhvers konar uppgjör og síðan alltaf að tala um lokaprófið. Ég hugsa að við bara gerum þetta svona í einum ryk. En allavega, byrjum á því að hérna fara aðeins yfir námskeiðið og kannski eins og ég talaði um síðast eða þar áður nýlega hérna advice is a dangerous gift þegar að við hérna tókum monolithin okkar hjá mínu fyrirtæki einhverja 20.000 lína og ákvaðum að refaktorum alla. Þá hafðum við ekki hugmynd um hvernig við ættum að fara að þessu. Þetta er fyrsta myndin sem við byggum til. Við ákvaðum að vera með einhvern player, einhvern messenger, single sign-on er hana, access, login hana og síðan bara reyndum við að finna hvað er að gerast hérna, hvernig virkar þetta. Og svo byrjuðum við að skera niður og byrjuðum á, hérna, heldum við byrjaði á einhverjum sem var rosa lítið, það var ég leitt að marka, svo fórum við bara í þennan hérna í miðinni, access. Sem að var massa vinna, þetta er svo flókið, þetta er gríðarlega flókið kerfi. En einhvern veginn var maður að byrja og hvað er rétt í þessu, hvað er ekki rétt, það er ekki mjög auðvelt að finna það út. Því að það er engin svona sétt eða það er engin svona rétt svör. Og við urðum að bara kasta okkur í þetta. En það er kannski áminning eins og ég kom með þetta áður að allt sem að við erum að fara gegnum, það er svo sem engin, svona, það er gallin við, sko, ein stærsta ástæðan fyrir því að fyrirtæki Corporate America og í Evrópu að fara á hausinn undanfarin ár. Menn komast að því að það er út af því að business skólarnir þeir kenna svo úrelt fræði. Það er að segja að þeir kenna það sem er liðið, ekki það sem er framundan, af því það veit enginn hvað er framundan. Þannig að það sem er liðið, það kannski á ekkert við í framtíðinni. Og það er eitt sem að þið skulle hafa í huga. Að þó svo að við séum að byggja á mikilli reynslu, þá eru kerfin sem við hefum eftir að búa til í framtíðinni, þau eru alltaf öðruvísi. Og þá koma nýjar áskoranir og þannig að við þurfum að nota þessa þekkingu sem við höfum til þess að hjálpa okkur að hugsa, en ekki til þess að koma í veg fyrir að skipta út hugsuninni. En allavega, við byrjuðum í fyrsta tíman og byrjuðum að tala um þetta, að búa til svona tölvukerfi eins og enterprise, og það sem ég verið að leggja áherslu á er enterprise kerfi. Svona kerfi sem eru keirandi í datacenterum, eru stór, þurfa deployment, operation. En þegar að þessi kerfi stækka svona rosalega, þá verður complexity í þessu rosalega. Og það er bara þannig að svona kerfi, þegar orðin stór, að þá er ekki hægt að hafa yfir sínu. Það er engin einn innstæðningu sem hefur capacity, andlega, vitsmunalega capacity til að skilja kerfi til hlítar. Það þarf teimi til þess. Þannig að þetta er erfitt, en við töluðum líka um það að við erum með ákveðna svona building blocks til þess að styðja við hlutbundin forritun, það er, og eitt af þeir sem ég lagði mikla áherslu hérna á, er að við forritum hlutbundin, við látum ekki framework að umhverfi eða eitthvað svona dót sem að kemur á kantinum, við verum að nota, láta það ekki stýra hvernig við forritum hlutbundin, gerum beautiful code, notum polymorphisman, encapsulation, gerum einingar bara kóða sem okkur líkar vel við og síðan aðlögu við það inn í þau framework, middleware og annars líkt sem við erum með. Nú, software architecture, það er líka eitthvað sem við höfum talað um. Það er ákveðan svona reglur, ákveðan svona strúktur sem getum sett í forritin til þess að hjálpa okkur. Þannig að þetta er líka building block. Og síðan er það munstrin. Við erum búin að fara í gegnum, ég veit ekki hvað mörg munstrin, en við erum búin að fara í gegnum fullt af munstrin. Og fyrstu munstrin er svo layer, supertype, separated interface, gateway, mapper og allir þessir. Þetta eru núna vinnur okkar. Þetta er einhverjum sem þið getur leita til í framtíðinni. Hvernig á ég að gera þetta? Já, ég nota separated interface. Og ef að hérna, eitthvað þið eru að vinna í einhverjum teimi og menn skilja ekki hvað er að tala um, kastið bókið á. Segjum, lesið bara til. Þetta er vocabularyn sem við ætlum að nota þetta. Þú eru að skilja hvað þetta er. Þú eru að skilja hvað gateway er. Og hvað þetta heitir, þannig að við getum að tala saman. Og svo hann er rammarnir hjálpa okkur, þeir
leysa fyrir okkur verkefni, þeir eru yfirleitt almennir, þannig að þeir leysa fyrir okkur almenn verkefni. Það að skrifa sjálfur eitthvað sem að til í einhver ramma, það glórulaust. Til dæmis persistence layerar, þú skrifar þetta ekki. Og það miklu betra að nota það sem aðrir eru að nota helst ramma sem að eru studdir af einhverju áhugaveru developments community, eins og til dæmis IBM sponsorað eða Google sponsorað, þessi fyrirtæki þau setja á mikið kraft í svona ýmsa ramma, það eru alveg rosalega mikið af dóti og núti sem við getum bara tekið og notað. Og svo það middleware, það þessi databasear og appserverar, webþjónar og allt þetta dót, þetta eitthvað sem við þurfum að nota, yfirleitt þetta eitthvað sem við getum líka að downloada en þetta yfirleitt eitthvað sem kostar, allavega supportið. Þannig að ég minni á, þetta erfitt að búti svona kerfi, en núna vitum við hvernig að gera. Það ekki? Nú þetta ekkert svona rosalega erfitt lengur. Vegna þess að munið gall, ég búin að tala hann. Alltaf. A complex system that works in is invariably found to have evolved from simple system that worked. The inverse proposition also appears to be true. A complex system designed from scratch never works and cannot be made to work. You have to start over beginning with a simple system. Og þeir sem hafa reynt að búa til hugbúnaðarkerfi flókin, bara það ástæða fyrir þeir feila alltaf. Það að þeir eru búa til flóki kerfi sem átti að virka, en það virkaði ekki. Þannig að þetta lögmál er mjög gott að hafa og ef þið rifjið upp skilaverkunum, sko, þá bara þegar database leiðin virkaði, við getum testað hann, ok, nú ég komið með einfalt kerfi sem virkar. Svo getum sett ofan á það og það virkar líka. Það eru komið flók, svona bílmaður til lag eftir lag eftir lag af kerfum. Þetta er eina leiðin til að fá flókin kerfi til að virka. Það sem við erum að reyna að ná fram er með svona enterprise hugbúnað er þessi orð, robust, performing, scalable, þetta er allt svona orð sem að kannski hafa, þegar menn komið svona þá, ætti að segja hvað þýðir þetta og það er það sem við þurfum náttúrulega að gera. Nota object oriented sem gleymist alltaf, hlutbyrni forvittin svona að það vildist alltaf bara gleymast, menn ekkert að nota þessa eiginleika. Og mjög mikið af þessum forvittum eins og til þeim sem ég verið að kodrýfa, sem ég hef sagt áður að við þau okkur notu ekki bara sé, þetta er skrifað eins og sé, þetta er bara, þú veist, það er ekkert verið að nýta sér polymorfisma eða interface eða, já og svo forðast þessa complexity sem af þessum stóru kerfum þú eru komplex í eðli sínu og leysa flókin vandamál. En það líka maintainable extent, við munum við tölum technical depth mikið og allir þessi þættir, þó að þessu vita skilgreinundir hér, þá þetta eitthvað sem maður þarf að skilgreina. Og ýmis trikk sem að við að nota til að búa til svona kerfi, eins og til dæmis lagskiptingu, interface, abstraktionir, dependency, hugsum separation of concern og svo framvegis. Þannig að þetta er svona það sem við reynum að gera og þegar maður talar um abstraktionir í svona kerfum þá verður að vera abstraktionir, hugsaði það sem þetta, það verður að vera abstraktionir í kóðanum og þá höfum við minn okkar hérna, gateway, mapper, serverstar, að rauða þetta breyta hlutum, abstrakt, eins og til dæmis factorian, ég læti einhvern annan klasa njúa þannig að ég ekki háður þessu, plugin sem að gera það að ég get skipt bara út algoritmum, dependency injection, strategy fullt af hlutum sem við þurfum að sem við getum haft í huga. Og síðan er þetta hér, þetta er það sem ég hef talað svolítið að þegar þú ert með stóran kódbasa, þá mismunandi concerns inn í hann. Þannig að þegar þið farið og opnið database layerinn, þá hugsið databasein. Þið hugsið hvernig persista ég dótinu. Þið þurfum ekki að hugsa user interface. Það bara, þið bara fókus á þetta. Síðan ferði í næstu skrá, þá er það fókus á eitthvað annað. Og það maður þarf að skipta þannig concern. Og það er svo auðvitað að gleyma, svo auðvitað að láta databasein bara kalla yfir í eitthvað módul þannig að hinum við. Og síðan seinna þá kemur þetta í baki á manni og það er ekki hægt að gera eitthvað. Það því að það var eitthvað vennsland á milli sem voru bara út í hött, en virkaði að bústa vel. Og nota framework auðvitað og þau sjáum þetta general functionality. Minka dependency-in, það er svo auðvelt að, eins og ég segi, að fara að kalla hér og þar og vera háður hlutum. Hér er kerfi sem að kallar á annað kerfi, þá er ég orðin háður því kerfi. Hvernig getið snúið þessu við? Hvernig getið ég látið þetta að vera þannig að ég er ekki háður því? Munið eftir observerðin?
same server er kallað á bingo server. Hann gerir bara observer pattern. Þá var hann ekki háður bingo. Það bingo sem var háður hinum. Snerið við separated interface. Brilliant. Og allir þessi vinnur okkar eða. Nú síðan þetta leið til að eiga við komplet. Það spurði hvað? Já. Gjörðu svo vel. Varst þetta sorta mínu? Og með sortur úr sinni. Og hún er að hérna sko hver tilgangur með separate interface? Þú ætti bara að revíja þetta að segja, sko. Ok, sortrúkturinn er þannig, það er algoritmið sem hann sorterar. Og hann sorterar hérna klasan þinn. Og spurningin hvernig fer hann aðeins? Sortrúkturinn kallar á person klasan þinn. Hvernig gerir hann það? Manstu það? Varst það ekki? Hann skilgir en interface sjálfur í sínum panka og kallar bara interface. Einar sem að gera að kalla á sitt eigið interface sem hann skilgir þetta. Personklassinn þarf að útfæra þetta interface. Þetta er kallað separated interface. Gott að rifja þetta upp. Góð spurning. Gott að rifja þetta upp. Þetta er hérna, maður gleymir svo. Þetta er sennilega svona að snúnasta svona sem að af þessum mönstrum. En góð punktur. Separate interface er einmitt nákvæmlega þetta að geta gert svona hluti hérna, eins og í þessu og við getum gert þetta náttúrulega bara sjálf í okkar kóða til þess að búa ekki til svona óæskileg hérna, óæskileg svona tengsl en layering, það er eitt af því sem maður gerir til þess að minka hérna komplexitíð bara þá spútu við kerfið niður þetta er svona triksið í hérna herkensku er það ekki? Divide and conquer, og bara lagskipt við það sem við gerðum var það að við notuðum þessi þrjú lög, svona presentation domain og svona data source og þetta svona þessi þrjú megin, síðan eru menn með meira og síðan er þetta alltaf að breyta það að koma ný lög sem að hafa ekki verið þetta svona klassísku munstrin og þannig að þetta svona þessi concern sem að maður með og hvernig klæjantanum tala við dóminni og svo framins þannig að þetta allt uppbrugðin en það ýmis atriði líka sem við þurfum að hafa í huga og þegar hún komið með alltaf þessa þekkingu hvernig munstrin á að gera hvað munstur nota munstur hérna við höfum og þá þurfum að passa okkur líka á því að yfir hann ekki ómikið til dæmis user interface þegar að ég stend frammi fyrir því að menn er að tala með user interface þá segi ég bara, við skulum ekki vera að setja mikla hönnun í það við skulum bara hafa útlitshönnun en að forrita, við skulum bara hakka það upp eins og bara eins og hratt og hætti og reynstan sem ég með að þarna er það var, við vildum búa til flass, við vildum til flass eitthvað sem Steve Jobs drap hérna fyrir nokkrum árum flass klæjantar, það var rosalega vinsælt Allir að gera svona flass leiki, við gerum fullt á svona dóti. Svo erum við að reyna að gera það genist, því að þessi leikir eru allir eins. Getum við ekki bara að geta eitthvað genist og svo skiptum við og það var búið til flass framework og svo virkaði það ekki að þetta henda því. Svo er þetta að gera annað flass framework, svo þetta henda því. Svo var gert þriðja flass frameworki. Svo fór maður bara velt við sér, veitum við, hvað er þetta? Þú veist, þá voru kannski einhverja rútinu sem hægt var að endurnýta, en í grunninn til var þetta bara glórulaust, því að user interface-in eru svo, þau eru svo ólík alltaf, og það er mjög erfitt að gera það generisk en maður getur svo sér reynt en allavega þegar ég horfa það þá er þetta það sem er minnsta vinnan í stóra samingu þannig að þú býr til Android client eða iOS client eða Windows client þetta er það sem að fyrsta sem að fígur að kemur einhver nýr client það sem er undir niðri það skiptir máli það er það sem á alltaf að vera clientar koma og fara alltaf það sem að skiptir máli það er það sem er undir fyrir aftan appin en ekki yfir hana ef þú þarft ekki interface til dæmis eins og í data munið data gateway við vorum alltaf með interface þar í einhverju lausnum getur vel verið eða það þarf ekki interface þá bara sleppum við því að það er minna viðhald og síðan líka ekki að nota frameworkin kála manni því að það oft sem maður þarf að beigja sér fyrir frameworkið og það eru vond frameworks en þau eru stundum
stundum þarf maður að gera þá betra að hjúpa þau einhvern veginn og gera kóðan okkar hérna betri og síðan configuration við skulum geta að konfiga þetta ok, þá setjum við fullt að drasli í konfig og svo lesum við konfig inn og svo getum við breytt þessu rosalega snið en það kom hérna bylgja hérna með Spring, þegar Spring kom var allt sett í XML munið datamótulega okkar í XML við búum til einhvern bean definition og svo það lótað inn og svona þess þannig við komið að súpa af objectum þannig að objectin okkar komin í XML file og þá spurningin er þetta ekki aðeins mikið þurfum við svona okkur gerum við ekki bara kóða og þá getur alltaf að debugga þannig að það hægt að fara yfir með þetta en það sem að menn gerðu bylgjan sem kom á eftir Spring var að gera uppreist og bara að nota convention meira það að segja ef að klasin heitir þetta og það annar klasi hér þá eru þeir að tala saman skilji, þannig að ef að hérna hér einhver controller, hann heitir eitthvað og svo hérna view, þá hlýtur að vera það view sem hann ætlar að nota það ekkert að konfigga þannig, það bara gerum ráð fyrir ef að það ekki, þá þurfum við að konfigga, og síðan refactora búin að skrifa eitthvað kóða neða þetta ekki nóg gott þá getur vel verið að borga sig að endurskoða þó svo að managerinn sé ekki sammála því einmitt og síðan að hérna, eitt af því sem að það svolítið challenging, til þess eins og í mínu starfi að við erum með tækni sem var ákveðin fyrir mörgum árum síðan það mjög erfitt að losna með hana og hún hana en samt viljum við fara í eitthvað nýtt og við þurfum að finna jafnvægi hann á milli við viljum ekki hlaupa eftir öllu en við viljum heldur ekki vera eftir á hann að þess að fyrirtæki sem er samkeppni við til þess ný startupin er að nota nýjustu tækni og ekki með hann bakka sem að eða farangu sem að eldri fyrirtækin hafa þannig að þau eru miklu meiri flexible til að byrja með þannig að hvernig getur fyrirtæki sem er komið vel á veg með stóran kópasa notað nýja tækni og skipt út reglulega til þess að hérna detti ekki aftur úr eitt sem að við gerum er að nota hennar techgreita og slá sýningur hann á eftir já, svo er það þessi feature creep þetta er hérna, muni ég komið þennan hérna einhvern tíma gamall dyrber brandari það eru svona hlutir eins og feature creep þannig að sem að koma inn það er rosalega erfitt að eiga við þetta, þetta er svo lúmst það kemur einhver beini henni, það getum við ekki bætt þessu við hér, þú ert búin að lofa því að klára hér svo kemur alltaf meira og meira þetta er svo einfalt, af því að þessi gæin hérna, jakkafötunum hérna hann langar svo að gera vel við verkkaupan, hann langar svo að vera góði vinur hans og vera jákvæður og skemmtilegur og svo situr forritarinn í súpu og þessina hafið þennan hérna í huga, þetta hefur reynst mér mjög vel sko, nokkur litir hérna fyrsta lagi þá var erfiðast að við það að gera verkefni, stór kerfi það er fólki sem er að vinna þar menn að þess að veist, við erum ekki eins og fallega fólki í auglýsingunum sem er alltaf úkslega vel klætt, vel greitt og rosalega heilbrigt með hvíta tennur fólk er bara stundum eru menn þreyttir, lasnir, veikir bara fúlir og það og menn eru missað bara upplæðir og það þetta sem við þurfum að stýra en alltaf hana við verðum að stýra einu á þessu hafa hennar þríhyrning sem gott veganesti sko, því að ef þið er að útfara einhverja lausn þá verður þið að ráða einu ef að það var þessir feature og þetta quality ok, þá skal ég segja eitthvað tíma tekur þannig að ég fæ ekki ráða qualityinu þá var ég að ráða tímanum þá bara lengist hann eftir því sem feature verða meiri og quality er hærra þannig að þetta er rosalega góður þríhyrningu til þess að hafa í huga og síðan er að þetta hér þetta er svona eins og menn eru farnir að vinna í dag svona í þessum hugbúnaverkefnum þá erum við með þessi þá eru flest fyrirtæki að nota einhvers konar form af þessu, þá búa með til backlog backlogurinn eru bara sögur user stories og það eru mismunandi stórar það er bara búið til einhver punktar á þar punktarnir þýðu eitthvað óljóst ég til þess að vissi aldrei hvað punktarnir þýttu í verkanum sem ég var að vera og það var tveir dagar eða eitthvað en bara ég hafi tilfinningur að fyrir protodónurinn, hann á vöruna hann ræður hann eins og þarf að hafa gott samráð, það þýr ekki að vera með diktator stæla einhverja, en hann þarf að hafa gott samráð og stundum leita ráða
Og ef hann þannig að hann hefur ekki tæknilega þekking á því sem útvara, það enn verra. Þegar ég hérna fór að útvara, var að prófa dónir yfir SSO-verkefninu, þá settist ég niður og las auð, reyndi yfir auð-spekkin, sennilega leiðast af flugferð sem ég farið í. En hún var að dána nógu löng til þess að hérna að fara sómasamlega yfir þetta og svo gæti ég þá verið viður að hefur þegar við fórum að gera hlutina. Þannig ég vissi alltaf að og þá voru mínir hópmeðlumir þeir vissu það líka að ég vissi eitthvað þannig að þeir gátu ekki verið að plata. En alltaf hana, búin til backlog fullt af sögum síðan valið það sem fer inn í sem við gerum eitthvað sprint þetta yfir þetta einvika, tvær vikur og ef þetta tvær vikur þá fengum menn leið á einni viku og ef þetta ein vika þá fengum menn leið á tveim vikum. Það svo hoppa menn alltaf á milli því að það þyrfti eiginlega að vera 10 dagar. En það passa svo illa fyrir dagatali. Þannig að hverju minnstu degi þá hafa menn daily standard fara yfir það sem má gera og svo vinna menn svona eina viku eða tvær í einhver sprint og svo kemur nýtt bakfrá að kenna og svo kemur út working product. Þetta svona sett upp í langflestum aðeins með agile fyrirtækjum og þeir kannski kannast við þetta úr hugbúrangir. Þetta kerfið sem að við höfum verið að nota. Hérna eru sögurnar. Backloggurinn hér, þetta sprinturinn hann uppi. Og þannig erum við með Create Core, DB skema, Create Access skema. Þannig erum við að byrja á þessum handle cookies in REST client. Og sjáum við þarna punktarnir þeir eru hérna, þeir aftan. 2, 3, 5 hana einn. Og svo erum við með epicana þarna. Time as a service, access as a service, þannig bara flokka allt niður. Svo þetta bara dregin í sprintin, menn vinna og þetta mjög gott fyrirkomulag í að búa til hugbúna. Hefur reynst mjög vel. Ok, mér langar aðeins að segja frá tech-reitar, af því að nú þurfum við því að vita hvað er að gera snúti. Ef þið ætlaði að vera góðir hugbúnararkitektar, þá þurfum við að vita hvaða lausnir eru úti í feltinu. Og ThoughtWorks fyrirtækið sem að Martin Fowler og fleiri vinna hjá það er með eitthvað tech-reitar og það ég setja þetta svona það er að vissi eitt sem vantar í það er að losna við tækni það er eins og það er sem er mjög mikið því að það er rosalega mikið af hlutum í okkar kópasa sem að við erum mannir rosalega við bara að gengur ítla þetta verða adopt og við þá bara byrjum að nota eitthvað nýja tækni trial, skoðum hana access, evaluate hana og býðum. Og 2014 þá var þetta trendin í fyrra. JavaScript, huge, endalaust JavaScript, æði, allir að gera JavaScript, eins og það var skemmtilegt, og microservices. Við vorum byrjuð að vinna í microservices, náðum við vissum hvað microservices var. Importance of API, bara API, og síðan poppaði Conway. Rosalega verið ánægðan að sjá það. Ég held að var allir búin að gleyma hann. Ignoring this law is dangerous. Conway, blessa það, kalli. Svo decentralization. Síðan eru trendarnir sem eru núna. Innovation in architecture. Has enabled the first cloud native architecture. Microservices. Þannig að þegar við komum með sjákarnir þróuninni, þegar við komum allir inn með cloud og infrastruktúr til þess að geta deployað flóknum þjónustum inn á cloud, þá allir inn að kemur nýra architecture. Disposable infrastructure, það er þess mér frávægt. Bara, við vantum að testja, komin. Og svo þarf ég hann ekki lengur. Og hugbúnaður sem bara býr til datacenter. Þannig að mér vantar tvær webvélar, eina app, tvær appvélar, database, og bara þetta búið til í skriftu. Allt í hann er ég bara komin með þessa vélar. New Wave of Openness at Microsoft. Mjög gaman að byggja sem Microsoft núna. Það verið svolítið svona í eyðumerkinni undanfarin ár og núna komin með nýja leiðtoga sem er að gera frábæra hluti þannig að gaman fengið sem því við erum komin með mjög skemmtilega lausnir og síðan líka það var alltaf verið svona undir ámæli fyrir það að vera þetta evil closed proprietary company ekkert open source dæmi nei, þeir eru fannir að opna eins og .net sem að gera það verkum að .net mun C-Sharp og þetta dót, það mun fara að keyra inn á Java Virtual Maskininu, við hlýðum á allir öðru. Það enda með það í því. Og Security Struggles, sem
Vist, leiðilegt vandamál, þetta security. Það ætla að sýna ykkur hérna. Getur maður ekki smelt á þetta? Hérna. Hérna eru Hérna eru radarinn fyrir Techniques Sjá ég, hann Adopt, Consumer Driven Contractor síðan getur maður smelt á til að sjá hvað þetta Structured Logging, ég nú ekki búin að kynna mér Trial, þetta að skoða þetta hér Hérna sér maður svona það sem að koma inn Local Storaging Það margt að þessu sem maður bara þekkir ekki Assess það að skoða Eitt af því sem mjög áhugavert einmitt hérna Blockchain Fylgist með blockchain, blockchain eitthvað sem áhugavert Og fleiri, þetta svona bara Já, hérna, hold Microservice Envy Býta aðeins með það Að vera Öfundsjúkur í því Þannig að það eru Þetta mjög gott að fylgjast með platforms Þá eru menn að tala hérna Hvor kerfi hérna MariaDB Það hérna MySQL Þessi gangi sem bjóti MySQL bjóti það Netflix og OSS Fullstack Ég þarf að kynna mér þetta hérna En þetta eitthvað sem að þið ættu að skoða hafa, Þannig að ef maður ætlar að vera viðra að hefur sko, þá maður búin að allavega kíkja á eitthvað af þessu dóti En þetta mjög mikilvægt að fylgjast með, fari ekki aftur úr GitLab Þetta það sem maður á að fara inn ég vel að viðkynna ég að kynna mér eitthvað þessu og svo languages React það svolítið í tísku eitthvað sem datt út úr Facebook er svona segir að arkitekturum sínum, þeir eru konum með fullt af skemmtunum hlutum sem eru svona að segja Model View Controller stríð á hendur og þá, það bara áhugavert þá bara hugsa maður, já, einmitt hvernig gerir, við það, það sniðut, við skoða það og svona, þannig að það fullt af svona tæknana sem maður þarf að fylgjast með